Pamiarsa, yening kapanggih toko modern wiadin warung ring Kabupaten Buleleng sane kantun mamurug jam operasional pacang kakeniang pamidanda. Pawatesan jam operasional pasar, toko modern, toko konvensional miwah pedagang kakawitin ngawit galah 6 semeng ngantos 6 sande, kasujatiannyane pamargin inucap madue tetujon ngicenin galah sane sue majeng para padruen usaha antuk madolan. Anutin seseleh ring lapangan, kantun akeh kapanggih toko modern sane mabuka nglintangin wates galahnyane. Kepala Satpol PP Buleleng Putu Artawan maosang, salami puniki Satpol PP sampun ngicenin sosialisasi wiadin panureksan majeng para padruen usaha pasar, toko modern, toko konvensional, miwah pedagang kelontong. Sane sampun kaicen galah salami 15 ngantos 30 rahina, majeng para padruen usaha antuk nutup tokoipun, yening nglintangin wates galah sane kajantenang. Ring makudang-kudang toko taler sampun nglinggatanganin surat pernyataan anggen ngicenin pajerih. Untuk toko-toko memang sebagian besar sudah mengikuti aturan, tapi ada memang sebagian kecil yang masih membandel. Itu pun sudah kami himbau. Bukan hanya sekali dua kali kami menghimbau, berkali-kali menghimbau seperti itu. Tapi tadi dari hasil rapat tadi, pernyataan pertama, kedua, dan kemudian dieksekusi, paling tidak saran dari Pak Sekda kan untuk mencabut izin. Itu yang coba akan lakukan dan mudah-mudahan dari petunjuk dari Pak Sekda bisa menghasilkan sesuatu untuk ketenangan, keamanan, kenyamanan Buleleng dalam rangka memutus rantai COVID-19. Satpol PP selanturnyane pacang ngicenin surat peringatan wiadin SP3 ngantos nyabut izin toko modern miwah warung sane kantun mamurug. Komang Yuda, Bali.